pai, kathānnana da zatda khaleili, wicked, weak leader zanghaira haida kaji chi, chila ithum mashungshokda rāsai. Ithum mashungshokda rāsai. Kathānna sālaga, yaruina mapengthurai, soihaira, mamayāthurai jiakha, kathānnapa china phaningkhuilaga, phāklāk eina atam chālāk eina khangachei khuikharā darkar sai. Resign kasāla darkar sai. Mamayāthurai, hi masāpaithurai da pamlala, iya khavāna da nganingpamda zathaiakha, yarui praja shimānrokra, ithum kongluirokra. Atam chālāk chālāk eina kachichāna phaptālaga ithum sāsei. Yarui kathānna alunglila katonga maningmana, makaphā khani kha akhana makaphā kasāwui vang eina, yarui kathānna katongali apai teida lei. Makaphā khani bing chi, kathumbing chi phāshoklaga ngasāngasaklu. Longwui alunglila, UNC wui alunglila atu zanghai leida khaleibing chi phāshoklaga. Prajawui individual li kasoimangli bichar masāpaimara. Kathānnabingna khi soikhala kaji chi theira. Ithumwui elected member bingnala ithumna khi soikhala kaji chi theira. Yaruili thānlu da ithum mandate milaga chihokāhaina. Tampakli, COCOMI na aya decision khuihaira. Boycott haophokhaira. Kathān masātheithura da. Aja ithumwui longnaobing, ithumwui kathānna sāda khaleibingli, nathumwui decision, nathumwui aja right decision step chi khikhala kaji ngahānrāhaira. Ithumli chipatda khalei hi, ithumwui kathānnabingna khangachangwui vang ithumli kachipatna. Prajali maphenpaimara. Yaruila maphenpaimara. Yaruila kathānna sālu da mandate mihaina. UNC wui president sālu da, Tangkhul Longwui president sālu da ina vote sanghaina. Ithum katongawui mahut thānda khaleina. Yaruili maphenpaimara. Yaruili phenakha ithum mamayāmara. Masātheithura jiakha moral ground eina resign sāphalungra. Ikhipāli kahāng kasā ina sāphalungra. Kha aja chi chi hailaklaga, praja yarui katonga longna thānlaga movement sālaga, prajabingwui voice, oneness sālaga ithumwui miyur ngatangkhuikhavai sāphalungra. John F. Kennedy na, "What can I do for my nation?" My nation machiasei. "What can I do for my people?" Aja chiwui atam chi ithumli Varivarana khuirāmihaira kho. Kha ajawui atam hili Tangkhul akha masātheithura kha, Tangkhul kaho miyur, Naga kaho miyur, aja hili manganingkāthura kha, ithumwui, iwui arui ngarāwui generation liva miwui rao sāhaora kho. Ithumli yangkashiyabing chili kachika miyurna shitinglaga, appeasement sālaga, Nagawui political movement oppress sākhavai, ithumwui demographic threat kachungkha shokmamān rāmamānhaira kho. Atam hitharan i chi chida bichar sāpamki kaji maningmana. Kathānnabingla machukkhuisei. Yarui katongala katomkhuisei, katomtheisei. Ithum akha sālaga, chiwui vang eina youth khanuithot khonda support kasāwui maningmana. Khanuithot katonga ajawuili movement rālaga ithumwui society li transformation, reformation akha khuirākhavai sāsei. Kathānnabing, yurwui kathānnabingla, longwui kathānnabingla, ina khi yonhaira khala kaji ning ngateiserranu. Ning ngateilaga Varivarawui blessing chi ithum rākhavai sāsei. Ning mangateilākakha blessing marālākmara. Ning mangateiakha solution marāmara. Ithum akha eina akha chimikharok, ning ngateikharok chitharanli, ithum Varivarana solution khuirāmira.